Coucou les petits loulous! Aujourd'hui, Émilie Lily? Lily a trop honte! Lily a trop honte! Quand je vous vois comme ça, j'ai honte de ma famille! Ben, quoi? Ils viennent de se réveiller. On est en famille. T'es snob, ma parole. Et Lily, tu l'invites pas à ton anniversaire? Enfin, Sarah, tu veux que Jennifer invite ma pire ennemie? Et Marion, la châtelaine? Avec quoi elle m'achèterait un cadeau? Faut pas être méchant avec les pauvres. Ça pue par ici. Viens, Marion. Allez, Marion, oublie ces trois pestes. Elles sont plus bêtes que méchantes. C'est dur de ne pas être invitée à un anniversaire parce que je ne suis pas comme elle. Tant mieux si tu n'es pas comme elle. Je n'en peux plus qu'elle m'appelle Marion la Châtelaine. C'est vrai, un jour j'ai menti, j'ai dit que j'habitais dans cette grande maison. Tu sais, Marion, elles sont bêtes et méchantes. Tu veux qu'on devienne copine, Marion? J'ai pas besoin de ta pitié, tu sais. Pitié? Je t'aime bien, c'est tout. Quelques jours plus tard. Maman passe à la télé ce soir pour parler de son film Rêve d'amour. C'est elle la vedette. Ça va cartonner, c'est sûr. Avec l'argent qu'elle a gagné, on s'est acheté une nouvelle voiture. Elle a de la chance, Valentine. Tu n'aimerais pas que ta mère soit actrice? Bof. Moi, si. J'aimerais tellement être fière de ma mère. Pas toi? Moi, j'aimerais que ma mère soit fière de moi. Hier, on a fait un grand dîner aux chandelles avec du caviar, du foie gras, du champagne. Ça a coûté une fortune. Il y avait un monde fou. Elle était trop belle, maman, dans sa nouvelle robe. Maman! Maman! Elle est belle. La mère ou la voiture? Voyons, Clara. La mère, elle est trop maigre et elle se la joue. Je les trouve belles toutes les deux. Vous êtes jalouse. Doucement, Valentine, tu vas salir ma veste. Juste un baiser. Nous, jalouse, elle perd la tête, Lily, depuis qu'elle s'est entichée de Marion. Elle va vite s'en lasser. Elles sont trop différentes. Je te raccompagne. Si tu veux. Je suis la plus pauvre de la classe, mais au moins je ne suis pas jalouse. Je ne suis pas beaucoup plus riche que toi, tu sais. Tu plaisantes? Non. Quel navet ce film! Nul! Je vais te dire un secret, Marion. Quand je vois Valentine, j'ai honte de ma famille. Mais tu as tout, Lily. Un père, une mère, un frère, un chat, un chien, une maison à toi. Ne te fie pas aux apparences. Moi aussi, je te dis un secret. J'ai honte de ma mère. Honte de ne pas avoir de père. Honte d'être pauvre. Tu veux toujours qu'on soit copine? On ne l'est pas déjà? Je te raccompagne? Tiens, la voilà ma mère. Elle n'est pas mal, ta mère. La mienne, elle est trop maigre. Maman, je raccompagne Lily et je reviens. Tu sais, c'est la première fois que je dis que j'ai honte de ma famille. Moi aussi. Tu sais, Marion, au fond, on est pareil.
même si on est différente. Mangez des fruits. Envoyez votre photo à l'agence Big is Beautiful. Big is Beautiful, en anglais, ça veut dire gros, c'est beau. Si tu nous donnes un coup de main, Lily, demain, je viens te chercher en voiture à l'école. Non, non, papa. Sans vouloir te vexer, j'ai un peu honte de rouler dans ta vieille caisse pourrie. C'est une voiture de collection. T'es trop bête. Dinner is ready. Tu peux pas parler comme tout le monde, maman. Tu me fais honte avec ton accent. T'es vraiment trop bête. Ça nous apprend l'anglais. Dinner is ready en anglais, ça veut dire le dîner est prêt. Des frites, toujours des frites. On ne mange que des patates dans cette maison, comme des ploucs. Qu'est-ce que t'as contre les ploucs, madame la frite? On ne mange que ce qu'il y a de moins cher. On n'invite jamais personne. Pourquoi on ne fait pas de grands dîners aux chandelles avec du foie gras, du caviar, du champagne? On en fera, Lily. Quand j'aurai gagné au loto. Tu ferais mieux de créer ton entreprise pour devenir riche. Je n'aurai plus le temps de m'occuper de mes enfants, chérie. Parce que tu penses que tu t'en occupes? Et toi, maman, pourquoi t'es pas devenue actrice? Tu étais belle quand tu étais jeune. C'est peut-être pas trop tard. Si tu t'habillais mieux. Lily, enfin! Moi, je t'aime comme tu es, maman. Chez Marion. Quand est-ce que tu vas commencer ton régime, maman? Oh, arrête, Marion. Manger, c'est si bon. On devrait manger plus de fruits, maman. T'as vu les prix? T'aimes plus mes 4 quarts à la chantilly? Tu es très belle sur cette photo, maman. Tu n'as jamais pensé à être mannequin? Avec ma taille de guêpe, j'ai toutes mes chances. Et si j'envoyais la photo de maman? Max, tu penses quoi de notre famille? Elle est très bien, notre famille. Elle est parfaite. Pourquoi? Parfaite? Papa est au chômage. Il est fâché avec son frère. Le frère de maman est alcoolique et il est même allé en prison. Victor se drogue. Papy Léon est mort. Mamie a un amoureux. En plus, nos parents n'ont pas d'amis. Ils ne sont jamais invités. Au petit déjeuner, on dirait des ploucs. T'as oublié qu'ils s'entendent bien, qu'ils pensent même pas au divorce. Te moque pas, je parle sérieusement. La famille, on la choisit pas. On n'a pas à en avoir honte. T'es trop petit. La honte, le regard des autres, tu sais même pas ce que c'est. La nuit, apportez conseil à Marion. Une semaine plus tard. Maman, ne sois pas triste. On est bien mieux sans la voiture. Marcher à pied, c'est plus écolo et meilleur pour la ligne. Après tout ce caviar et ce foie gras, on a besoin d'exercice, non? Il paraît que le film de ta mère n'a pas marché. Les gens ne vont plus au cinéma, Jennifer. Ils s'abrutissent devant la télé. Ils sont trop nuls. Au fond, Valentine, je n'ai jamais vraiment aimé. Elle commande trop. Je ne l'invite plus. T'as raison. Et les losers s'apportent la poisse.
Faites gaffe, il y a des losers qui deviennent gagnants. Ne pas m'inviter parce que je n'ai plus de limousine? Vraiment, vous me faites pitié. J'ai décidé de rompre avec Jennifer et Sarah, qui ne pensent qu'au fric. Je peux jouer avec vous? Pourquoi pas? T'es d'accord, Lily? Mais Valentine, tu es comme elle. T'as aussi du mépris, toi. C'est du passé, ça. Depuis qu'on a dû revendre la voiture, j'ai changé. Je ne suis plus la même. En fait, on se connaît mal. On ne se parle pas de nos problèmes. Vous me donnez une deuxième chance? Moi, je suis d'accord. Pas moi. Ça serait trop facile. Elle a fait trop de mal à trop de personnes. Il va d'abord falloir qu'elle s'explique. Après l'école, on se retrouve à la cabane. Vous pensez que j'ai de la chance? Vous ne connaissez pas ma mère. Elle ne pense qu'aux apparences, à ce que les gens disent d'elle. Elle court après des rêves qui ratent, des amis qui la laissent tomber. Elle est trop gaie ou trop triste. C'est moi qui lui remonte le moral. Et à l'école, je frime pour cacher ma honte ou ma tristesse. Pourquoi tu ne nous as jamais dit ça? Alors, c'est pour ça que t'es souvent... Pauvre Valentine, tu as raison. On ne devrait pas se fier aux apparences. Au fond, on n'est vraiment pareilles toutes les trois, même si on est différentes. Merci, Lily. Merci, Marion. Vous êtes des vraies gentilles. Vous savez quoi? Depuis que j'ai dit que j'avais honte, j'ai moins honte. Nous, on sait déjà. Oui, ça fait du bien de parler, pour ne plus être en bataille dans sa tête. Hugo, j'ai tenu à t'inviter personnellement à mon anniversaire. Les invités sont triés sur le volet. Lily est invitée? Tu auras l'air fine si Lily n'accepte pas ton invitation. Bah Lily, elle veut être trop populaire, elle est trop snob. Elle veut être de toutes les fêtes. Le lendemain. Merci Jennifer, je viendrai à ton anniversaire, mais à une condition. C'était qui? Maman, je suis invitée à un anniversaire. Le lendemain. Tu ne me croiras pas, Lily. Jennifer est venue chez moi pour s'excuser et m'inviter. Mais je n'irai pas si tu n'es pas invitée. Vous ne me croirez pas, les filles. Jennifer est venue chez moi pour s'excuser et m'inviter. Mais je n'irai pas si vous n'êtes pas invitée. J'ai réfléchi, Lily. Tu as raison. On porte toujours les mêmes habits. On n'a pas chacun sa chambre. C'est la honte. Finalement, Max, si on avait chacun sa chambre, on se parlerait beaucoup moins. Quand même. Maintenant, je suis comme toi. J'ai honte de notre famille. En fait, moi, je suis arrivée à la conclusion que toutes les familles se valent. La nôtre n'est ni mieux ni moins bien que les autres. On n'a pas à en avoir honte. Toi, t'as une famille parfaite, Jennifer. Mon petit frère, Max, il a honte de notre famille. Vous trouvez ça normal? Bah oui, moi, j'ai honte de mon père. Il fait du bruit en mangeant. Moi, mon père, on le prend pour mon grand-père. Moi, j'ai honte parce que mes parents sont trop pauvres. Ah, moi, j'ai honte parce que mes parents sont trop riches. Moi, j'ai honte que ma famille, depuis qu'on a divorcé. Et moi, quand ma mère m'empêche d'aller chez une copine en me disant que sa famille n'est pas bien, pas comme nous. Moi, j'aimerais être comme les autres. J'ai honte de grand-mère qui parle mal. Elle dit, je suis été voir une amie. Oh là là, on intervient?
Je n'ai jamais eu honte de ma famille, ou alors quand j'étais petite. Moi, je fais tout pour ne pas avoir honte de moi, et pour que ma famille n'ait pas honte de moi. En se connaissant mieux, on voit que chaque famille a son histoire, ses problèmes, ses qualités, de la chance ou pas. Il faut améliorer la société pour que chacun s'en sorte avec dignité. Dis donc, ils m'épatent. Je n'ai pas honte d'eux. Vive Lily! Bien parlé! Bravo! Un mois plus tard. C'est ma mère. Elle a gagné le concours. Nous, on n'a pas besoin de voir notre maman sur une affiche pour en être fière. Pas vrai, Lily? Je vais quand même conseiller à maman de grossir un peu. Elle pourrait être mannequin. Si tu as aimé ma vidéo, abonne-toi. Et si tu es abonné, n'oublie pas de liker.